Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh. Achala puchi January 5 asuli ni etani si Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Droupadi Murmu he India machi Chief Justice N V Ramana me ona me Delhi machi Parliament oko mane buho malina ba India machi President achu mane la se athaba kha. Tribal yaku ge me echa ho ne hendo India machi President saga Murmu la se athau ma Vice President done Rajya Sabha Chairman M Venkaiah Naidu, Prime Minister Narendra Modi, Lok Sabha Speaker Om Birla, Union Minister alambro, Governor, Chief Minister, Diplomatic Mission mamachi aja heta alambro, MP, aidone civil ne army machi aja heta alambro giga bakha. Iga upuela pu India me ati heta to la irhu maganu bawe ega ini enaga o mane o India he bahadam pramwe borsada ne buni President John do ba Ramnath Kovind me lagane abe ayu alambro ge babu gene amwara ilikhi done arune mache he de akhau chipo ke bane jomboji na la kha. Prime Minister Narendra Modi me buni me Delhi mane BJP government khaga state mamachi Chief Minister alambro go chichaga ne center me aya scheme do BJP government khaga state mama prane joneji na lai bakha. Har Ghar Tiranga done Amrit Sarovar Mission chipo bu adu mane chicha ogala kha. Government me electric done ikisa jonoe power pe kaji ayogala chipua India machi 263 district mama etani ne abe echala puchi 31 machi niliba Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya enagai bo maho ona Itanagar chi Dorjee Khandu Convention Center mane a program ayapaga bakha. Power ayata center ne state me kaji jotegala aidone abe inu 2048 machinu ati heta tola mao nu liba machinu kaji jote uchipua eja iuni program ma eke ongai bokha. Ambe ga Kurung Kumey district machi aichi pita ne nga madaga ba labour 19 machi ichi bukani buni ambapa ne alaga nage lapra ge echa holi ba labour hu chiga nada ne Kurung Kumey DC Nicky Bengia me la hua kha. BRO aichi ma joiga contractor gega asu labour igaji dochi 19 he. Aha echala puchi eso machi ni Kurung Kumey district Damin circle Huri atikone nga mataga bachi. Aha echala puchi joho so machi ni ho ane ai nga mataga bada la ne Koloriang police station ma FIR ajo hatega bachi kha. Arunachal Pradesh ma me Nepali, Bengali, Hindi done Assamese eko be thoya me jiga da lane Doctor Dhananjay Joshi ne Neelam Jain me jula New Delhi Vasant Kunj machi Bright Star Books International me ajila ajapochi NCERT me school machi nasoma ahinowe etega bachipo All Arunachal Pradesh Students Union AAPSU me Itanagar Police Station ma FIR ajo hatega ne Arunachal Pradesh ma he aku tribal eko be thoya jimu doa ajopo juya me ai ikhi piga jibuda khoga kha. Arunachal Pradesh ma buni inemali ni machini 24 corona mingi me sute chaga na ba aidone 26 mingi praga na ba kha. Echa ho Arunachal Pradesh atikai mama 361 corona mingi jiga ma Itanagar capital atika ma me peyando 75 mingi jiga ma ho Namsai district ma 54 aidone Lohit district Tezu ma 39 jiga jikha. India atikai mama chima lage buni corona embe mane 41 ge imu siga bama ho 84266 corona mingi me sute chaga na bane praga jimi mingi eme he 1,85,277 ma khya bakha. Etani chi Idu Mishmi aho alimao doba.